Olulu sasazo ngqolwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazi eziphambili. Crime is unfortunately part of our lives every day. Wherever you go, you will see people standing on corners, kids don't go to school anymore. Kudutyulwe konzakala entloko intwazana eneminyaka emithandathu eValala Park kwi-Cape Flats emva kokuba iye yazifumana iphakathi koqhoqhozwano lwamaqela emigulukudu. It was not possible, Commissioner, to stop deployments of all ad hoc guards. Umlawuli wenkonzo zokhuseleko onqunyanyisiweyo kumapolisa omasipala waseTshwane uMnumzana Tshukudu Malachi ubonakele equlela ukuzikhusela ngoko nangoko ngokukhankanywa nje kwamanyathelo omthetho ngokuphathelene namaxwebhu ethenda adukayo kwigumgedle lokuphekwa kwenkqubo yethenda eTshwane. Molweni Mzontsundu singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje ngokukhawuleza ke masingene emxholweni. Kudutyulwe intwazana eneminyaka emithandathu entloko yonzakala eValala Park kwi-Cape Flats emva kokuba iye yazifumana iphakathi koqhoqhozwano lamaqela emigulukudu. Amapolisa athi le ntwazana iye yaleqiswa kwiziko lezempilo ukuze ifumane unyango. Simo sinqunguphele kulommandla kwaye kubekho ungquzulwana kanye ngexa amapolisa egaleleka kwindawo leyo exhwayelo. Omnye wabahlali uthe waphelekwa ngamapolisa emfaka ngasemva kunqwelo yamapolisa ngelokukhusela le ndoda kubahlali abalixhobevu ngumsindo. I'm very disappointed in the crime rate here in the Western Cape. Our children is not saved as well. Crime is unfortunately part of our lives every day. Wherever you go, you will see people standing on corners, kids don't go to school anymore. Izehlo zodubulo ziyaqhubeka kummandla weFlaka nangona kutyalwe amajoni ekunye namapolisa kwiphulo le-Operation Prosper. Eli ke lilinge lokuba kunqakulwe ubundlobongela obugqubayo kwanamaqela onqevu kweli leKapa. Honestly, I still feel unsafe because it's Cape Town. And I see what I'm saying. Like, they say the army's out there, but I haven't actually seen them. I'm lost for words because obviously 5-6-year-old girl being shot early morning in Valala Park. That's not what we wished for. That's not what we've asked for. And that's not what people have called for. Mapolisa athi abenzi bobubi bathe bayifulathela indawo yexhwayelo. Abacuphi baseBishop Levis baphanda ityala lokuzama ukubulala emveni kwesiselegu. Njengomlamli Maneli wendaba ze-SABC eKapa. Umlawuli wenkonzo zokhuseleko onqunyanyisiweyo kumapolisa omasipala waseTshwane uMnumzana Tshukudu Malachi ubonakele equlela ukuzikhusela ngoko nangoko ngokukhankanywa nje kwamanyathelo omthetho ngokuphathelene namaxwebhu ethenda adukayo kwigumgedle lokuphekwa kwenkqubo yethenda eTshwane. Igqiza elichophele ikomishoni kaMadlanga eliphanda ubuqhophololo bethenda kumasipala waseTshwane nakwi-TMPD likuphawule oku eligumgedle lonyawo lwemfene kule nkqubo ladizwa kokuqala yimbalelwano yeWhatsApp phakathi kukaSajini Fani Nkosi kunye nosekela mkomishinala we-TMPD uMashi Dlamini kunye nentloko yezimali eTshwane uGareth Mnisi. Umba wonyawo lwemfene kwinkqubo yokunikezelwa kwethenda kwinkonzo yesipolisa kumasipala waseTshwane namhlanje bugxile kwindima edlalwe ngumlawuli onqunyanyisiweyo wenkonzo zokhuseleko kwi-TMPD uMnumzana Tshukudu Malachi. Kodwa lo kaMalachi ubonakale eluphika ulwazi ngobuqhophololo obenzeka obokuba ukulahleka kwamaxwebhu athile emva kokufuduswa kwamaxwebhu ethenda yenkonzo yezokhuseleko ka-2016-2017. uMnumzana Malachi wayeyinxalenye yekomiti eyayivavanya izicelo zale thenda netyholwa ngokususa amaxwebhu ale thenda ze emva koko kwakho impepha ezilahlekileyo. Ukanti elinqina limile kwelokuba la maxwebhu afuduswa ngenjongo zokuqinisekisa ukhuseleko.
I'm not aware of any missing bids documents regarding the removal of the bids from supply chain management premises. Ngelixa kwalibaziseka le tender kwaye kwahlawulelwa iinkonzo zethutyana kungalandelwanga inkqubo efanelekileyo kwahlawulwa izigidi zerandi kwiinkampani ezithile neziquka iGubis 85 Solutions. Kutyholwa ngokuba emva kokuba okaMalachi enikwe umyalelo ngabaphathi bakhe wokuba makaphelise ukuhlawulelwa kwezi nkonzo zethutyana zange awuthobele lo myalelo. But you did not do that. You didn't comply with this instruction. Why? It was not possible, Commissioner, to stop deployments of all ad hoc guards. It is not all ad hoc security services, right, that were having problems with payment. Umbuzo ngoku ngokuba esi senzo wasenza ngenjongo ezithile kusinina okanye yayikukungaphinda nkathalo kwicala lakhe. I-EFF iyamkele imbalelwano evela kwijaji eyintloko uJaji Mandisa Maya yokuba siza kuyiswa ingaphelanga inyanga isigwebo kwisicelo seliqela sokuba kuvuselelwe umba wefama kamongameli iPhalaphala. Eliqela labhenela kwinkundla yomgaqo-siseko ngo-2024 licela umngeni isigqibo sepalamente sangoDisemba 2022 sokungayamkeli ingxelo yegqiza iSection 89 eyafumanisa ukuba umongameli uRamaphosa angaphenduliswa ngalomba. Isigqibo senkundla yomgaqo-siseko ngalomba wengxelo yegqiza iSection 89 sidizwe ezingaphelanga iintsuku ezingama-30. Amalungu e-EFF onke zenza imisadula ngaphandle kwenkundla yomgaqo-siseko kwaye eliqela likhwiniswa lixesha elide singawiswa isigwebo. Demonstrate that accountability in South Africa is not automatic but must be demanded through struggles. The silence of so-called civil society organizations that claim to stand against corruption has been deafening. Institutions such as Corruption Watch, Helen Suzman Foundation, Nelson Mandela Foundation, Thabo Mbeki Foundation, the South African Council of Churches, Freedom Under Law, OTA, and many more have failed to raise their voices on this matter, which the agency deserves. Lo masipala oluzayo lenkokheli ithe EFF ayizukurhwebesha abavoti ngokubhengeza amagama abagqatswa bayo kwesobusodolophu. PR list. We are going to have one person on the PR. We call him a placeholder. Then when the results are out, we know how many wards we have won and then how many PR seats we have won. Then the placeholder will resign. Umnumzana Malima ekwinkundla kamanje esixeko sakugombo kwiveki ezayo apho kuza kuyiswa khona isigwebo kwityala wafunyaniswe netyala kulo lokudubula ngompho esihlangalaleni. Le nkokheli ithi ilindele ukuba abezotshutshiso baphakamise ukuba igwetywe iminyaka eli-15 iqamele ngenqindi entolongweni ngelitshabalalisa indima yayo kwezopolitiko kodwa iza kubhena. Sivuselelwe isivumelwano sobambiswano ebekukudala silindiwe phakathi kwequmrhu lophuhliso lwezoshishino eKouga eGqeberha nenkampani enkinkisha umbane uEskom sokwakha inkqubo entsha yenyukleyi. Esi sivumelwano sivuselela intsebenziswano eyaqala ukutyikitywa ngo-2017 nejoliswe ekuphuhliseni amashishini asekuhlaleni nakwezakhiwo zophuhliso ezilungele uphuhliso lwenyukleyi. Eli nyathelo litsha kulindeleke ukuba lixhase inzame zikarhulumente zokuqinisa izicwangciso zexesha elide zokhuselo kunye nemingeni egqubayo kweli yombane. Ukuqinisekisa ukubakho ngokwaneleyo kombane, uphuhliso kwakunye nokuqinisa uqoqosho ngowona mnqweno ophakathi kwale ndibano iphakathi kaEskom kwakunye neKouga. Esi sivumelwano sithetha ukuba iKouga izokudlala indima ebonakalayo nalapho kuzokulindeleka ukuba ibonelele ngeziseko nenkxaso yoshishino kuphuhliso lwenuclear ngo-2031. As CDC, we bring to the partnership a world-class industrial infrastructure platform, honed over decades of delivering mega projects within the Kouga SEZ and elsewhere in the country. The testament of this capability are the hospitals, complexes,
that the CDC has built with both the national and provincial departments of health. U-Eskom uthi oku kungqamelene nezicwangciso zelilizwe kwezombane nalapho kulindeleke ukuba i-nuclear idlale indima ebalulekileyo ekuqinisekiseni ukuba kukho amandla woneleyo. The Integrated Resource Plan of 2025 affirms that nuclear energy remains a critical pillar on our long-term critical energy mix to ensure system stability in the future. All right? Nuclear program is about more than megawatts. Right? We are not here to provide megawatts only. Eliziko lokuphehla umbane we-nuclear lizokwakhiwa ngonyaka ka-2031 eThuisband, eMpuma Koloni. Kwindaba ze-SABC, ndingu-Anda Nqonji, eGqeberha. Sinamkele kwakhona sibulise nakwabo basando kungena xa sihlabela mgama. Urhulumente wephondo lase-Gauteng ubhengeze i-206 yebhiliyoni zerandi kwizibhambathiso ezintsha zotyalo-mali lika-2026 ezifezekisa injongo abazibekele zona. Oku kubhengezwe kwinkomfa yotyalo-mali yesibini ebibanjelwe eRhawutini. Usekela Mongameli uPaul Mashatile usebenzise intetho yakhe ephambili ukugxininisa ukuba owona msebenzi uqalwa emva kokutyikitya kwezibophelelo. Izibhambathiso zakutshanje zingaphaya kwe-65% wephondo kwi-800 yebhiliyoni ekujoliswe kuyo ukuphunyezwa ngaphantsi kwesiqingatha sexesha. What matters most is the quality behind this number. We are talking about project-backed opportunities, sector diversified and implementation focused. This 206 billion rand reflects a maturing investment ecosystem. Usekela Mongameli uthi the role as Africa's gateway should not only be defined by economic weight, but by its ability to create opportunity for all our people. Umphathisa wezorhwebo ushishino nokhuphiswano uPakstow uthi iGauteng inenanto ilungileyo kuba ngummandla wedolophu wehlabathi njengoko inamanqanaba okudibanisa idolophu kunye namanqanaba oxinzelelo lwemisebenzi yoqoqosho. Iqumrhu Ingonyama Trust lithi liceba ukuhlabela mgama nokunyanzelisa imali yalo ebalelwa ku-30 ezigidi zerandi kobesakuba ngusihlalo webhodi yeliqumrhu. Oku kuza emva kwenyathelo lenkundla eliphanzileyo lobesakuba yijaji umnumzana Jerome Ngwenya lokuthintela eliqumrhu ukuba lithimbe impahla zakhe ukubuyisa le mali. NgoFebruwari inkantolo ephakeme eMgungundlovu yasichitha isicelo sikaJerome Ngwenya sokudlulisela phambili isinqumo sangoSeptemba esamlahla. Inkantolo yagunyaza ukuthi iqhubeke iNgonyama Trust ishaqe impahla ukuze ibuyise imali engu-30.5 million wamarandi. Inkantolo yathola ukuthi uNgwenya wayalela ukuthi ikhishwe kwi-akhawunti ye-trust ifake kweyenkampani yabameli eThekwini. Le mali yatholakala khathi kunokudayiselana ngomhlaba phakathi kwe-trust nengamela umhlaba ongamahektha izigidi 3 KwaZulu-Natal kanye nomkhandlu waseThekwini. uNgwenya uphinde walahlwa inkantolo ngesonto elendlule emva kokuthi ichithe isicelo sakhe ebesiphonsele inselelo ukuba semthethweni kwabameli betrust kulolu daba. iNgonyama Trust ithi lezi inqumo zenkantolo ziyikhulula ukuba ikwazi ukuqhubeka nokuzama ukubuyisa imali eyathathwa. iTrust ithi siyalele iSheriff ukuthi ishaqe impahla kaNgwenya. Zanele Buthelezi, indabeni ze-SABC eThekwini. Kuthinjwa izinto ezingekho mthethweni eziquka izixhobo, iziyobisi kunye neeselfowuni ngethuba kugqogqwa eBlock B kwiziko lezoluleko iSt Albans eGqeberha. Eliphulo likwabandakanya ukugqogqwa kwamagosa oluleko kunye nezithuthi zawo ngelixa ebesiya enkomeni. Umkomishinala wenkonzo zoluleka kuzwelonke uMarhoti Tobakhale uthi
eli nyathelo lengqingqa liyafuneka ukuze kubuyisele ukuziphatha kakuhle kumabanjwa kunye nakumagosa. Uqoqo luqale ngethuba phambi kwentsimbi yesithandathu kusasa ngaphambi nje kotshintsho. Iziyobisi, izixhobo kunye nemali, izinto ezingekho mthethweni ezifunyenwe kumabanjwa namanye amagosa afika emva kwexesha emsebenzini atyityinjisele umnwe. The focus of today's work was to identify the cells that are creating insecurity in the facility. And then our officials. I am from the clinic. The nurses were supposed to arrive at 8. They arrived after 8 o'clock, meaning that they were late to work. But what makes things worse is that we had an offender here who was not well, who was showing signs of needing immediate attention, but they arrived late. Nangona kungekho nto inxuyanisa nokufunyenweyo namagosa oluleko, uThobarhale uthi kuyakulandela inkqubo nemigaqo efanelekileyo yokubeka abo babandakanyekayo uxanduva. We have identified our own members that are not disciplined, so there needs to be a process to discipline them. Umkomishinala kazwelonke uvakalisa inkxalabo malunga nezixhobo zokhuseleko, esithi izixhobo zokuhlola iintsimbi nokunye zisoloko ziphazanyiswa, nto leyo yenza kube nzima ukusebenza kuzo nangakumbi. Singathanda ukulumkisa abantliziyo zibuthathaka ngeli nqaku lilandelayo. Utata womfundi ka-Grade R eMntla Koloni uthabatha inyathelo lezomthetho emva kwesityholo sesiganeko sokuxhatshazwa ngokwesondo esibandakanya intombi yakhe kwisikolo samabanga phantsi kweli phondo. Utyhola ngelithi esi sikolo sifihle ubungqina ze sasilela ukusingatha lo mba. Ndoyithatha ibeka ngemeko emaxongo egagene nentombi yakhe eneminyaka emithandathu. Lo tata uNtliziyo ilihlwili uthi isikolo masithandelazise lubala ukuba sithini sizekabani sokuxhatshazwa kwentyatyambo yakhe nalapho ncakasana bekumele ifumana ukhuseleko. Kwinyanga ephelileyo abaselula ababini kutyholwa ngokuba bandlandlathekise abafunda naye ze bamnyala ngenduku kumalungu angasese nokushiye usapho lwale ntombi luthe xhungu. Lo tata uthi esi sikolo sitshotsha entla sisala ukumnika ushicelelo lobuxhakaxhaka be-CCTV ebikwa njengenawo umzila wesi siganeko seyokwindla ukutsho ngoMatshi. It's not about my kid anymore. It's about the whole kids that are there, because we as parents take our kids to school knowing that they are safe under the teachers. Njalo isebe lezemfundo eMntla Koloni lithi lisungule uphando yaye livuselele inkonzo zokuxhasa abasebenzi ukukhawulelana noncedo lokuza noxibilili ngokwasengqondweni nangokwasemphefumlweni kubafundi neentsapho ezichaphazelekileyo. The school has brought this matter under the attention of the parents, the South African Police Services and the local clinic, whom have referred the matter to the Family Violence, Child Protection and Sexual Offences Investigation Unit. Abakwantsasana bavule ityala yaye lo mba usiwe konontlalontle ukungenelela nangakumbi. The incident reportedly occurred on 20 March 2026. The inquiry has been submitted to social workers for further investigation, and the children who committed the alleged incident do not have criminal capacity to be prosecuted. Ike ngokweziko lenkcukacha manani loMzantsi Afrika ngamatyala angama200 oxhatshazo ngokwesondo phakathi kwamasango esi sikolo aye ashicelelwa kwiikota ezimbini zokuqala zonyaka-mali ka-2024-2025 uwodwa. Lo tata uthi akazokuyiphosa itawula de lo mba uthatyathelwe ingqalelo ngokugqibeleleyo ngabafanelekileyo. Sibulele ke mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi.